2014. aasta septembris kohtusin ma Kreekas oma õe Kadiga. Koos õega läksime vallutama Kreekamaa kõrgeimat mäge Olympust. See oli meile mõlemale suur väljakutse, 3 päeva ronimist, palju higi, pisaraid ja vihma. Erinevate füüsiliste ja emotsionaalsete katsumuste ja iseenda ületamine muutis meid palju tugevamaks ja lähedasemaks. Olen nende päevadest väga tänulik ning loodan koos oma õe Kadiga ka tulevikus koos rännata.